ras turang, sikataken bujur man Dibata si enggo naruhken kita seh ku berngi si pepudi enda. Enggo melala kata Dibata si begi ras si orati ras-ras, guna gegehta i bas mentasi segedang tahun 2021 enda. Janah i bas berngi enda maka ibabai kita ku bas sada tema kerna rencana Dibata si mehuli. Arah kebaktinta berngi enda mabai kita, maka kita kepe terjeng erbahan sura-sura ntah perencanaen i bas geluhta, tapi si erbahan keputusen e me Dibata jine. Uga kita ngidah kai si ibahan Dibata mehuli, amin gia i bas sada dampar la sura-sura ntah pe perencananta? Mari ras-ras kita mengketi kebaktin enda, gelah iterangi kata Dibata kita kerina arah perukuren ras kegeluhenta. Si bengketi kebaktinta enda alu dem ketutusen ate, janah man bandu kemahen Tuhan, pendeta kami si ipake berngi enda, itaruhken kami kam i bas pertoton. Mari ras kita ertoto. Isehken kami bujur man bandu, o Bapa kami si mulia si ringan i bas Kinirajan Surga, i bas kerina keleng atendu nemani kegeluhen kami. Igejap kami, Bapa, uga pemasu-masundu, menaken kami ipebenakndu jam erpagi-pagi seh pe ku bas paksa berngi enda. I bas kami ngikuti kebaktin pekan penatalayanen kami berngi si pepituken enda. Meriah kal ukur kami, Bapa, e maka ngataken bujur kami man bandu, radu ras kerina ngawan ni perpulungenndu, maka banci min Tuhan i bas berngi enda pe ngerana Kam man kami kerina anak-anakndu, maka banci Tuhan arah katandu, e mpegegehi kami kerina i ja pe kami ringan i bas paksa enda. Bage pe totoken kami kerna serayanndu pandita kami, si ipakendu i bas berngi enda guna ngelai, guna mbereken katandu man kami kerina anak-anakndu, Bapa. Pasu-pasu kerina persikapen pendeta kami. Kam Bapa si ngkuasai pendeta kami alu kuasa Kesahndu si Badia, maka tuhu-tuhu banci isehkenna katandu man kami kerina anak-anakndu si pulung. Maka tuhu-tuhu Bapa e banci ipakeken kami i tengah perdalinen kegeluhen kami. Endesken kami kebaktin kami enda, Bapa. Bena-benana nari kari seh pendungina Tuhan si ngajari kami, Tuhan si ngkuasai kami kerina, maka banci Bapa erdalan alu mehuli. Enda toto pengarapen kami man bandu, Tuhan. Reh kami ngataken bujur, i bas AnakNdu Yesus, Tuhan kami si nggeluh. Amin. Gundari sipuji Tuhan i bas kerina kiniulinna, i bas Kitab Ende-endenta nari nomor 354, siendeken ayat si pemena ras si peteluken. Kam si mbelin, Kam terberita, Kam si termulia. Mehuli Kam dingen erkuasa, Kam si mada kerina si nasa. Si nasa keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu nola-Ndu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Terpuji Kam si mada kerina, si ngkelengi kegeluhenku, si nasa keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu dolatNdu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. I bas gelar Dibata Bapa, si nepa doni ras kerina isina. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si jadi penebus man kerina perdosa. I bas gelar Kesah Si Badia, ulu gegeh man kalak si erkiniteken. Perkuah ate ras dame i bas Dibata nari, i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kam kerina gelah. Amin. Manusia ersura-sura, tapi Dibata kap si erbahan keputusenna. Kuan-kuanen 16 ayat 1. Mari tole sipuji Tuhan i bas kerina kiniulinNa, i bas Kitap Ende-enden 374 bait 1, 3. Yesus ulu kegeluhenku, Kam ngenca pengendesenku, lalap tedeh ate pusuhku, kupehaga Kam bas geluhku. O Tuhan, pernahan pusuhku, si ertedeh ate man bandu. Kugeluk pedaras padandu, kusembah Kam i bas geluhku. Meriah kelengNdu, o Tuhan, tanNdu si negu bas percuban, terkelin geluhku iban Kam, kupuji Kam, Tuhan si mbelin. O Tuhan, pernahan pusuhku, si ertedeh ate man bandu. Kugeluk pedaras padandu, kusembah Kam i bas geluhku. Perpulungen kundul. Dibata si erdolat ngaturken wari-wari. Kai si jadi genduari, mbarenda lenga pernah turah i bas ukurta. Arah pengalamen kegeluhenta, mabai kita ku bas sada pengakun maka Dibata nge kepe si erdolat i bas kegeluhen enda. Banci melala ndube enggo rencananta, i bas jabu bage pe i bas gerejanta. Tapi kepeken Dibata si empuna keputusen. E maka ngaku me kita, wari-warinta ras kegeluhenta, tuhu Dibata nge si empuna ras netapkenca. Uga kita arah kesempaten enda reh bancina teridah ras tergejap kuasa Dibata erdahin arah kerina kegeluhenta. Sipuji Tuhan, Kitab Ende-enden 339 bait 3. Genduari bengket kita ku bas pengakun dosa. Tuhu, enggo megati cakapken kami si la erti kami. Tuhu, Tuhan, enggo megati melebesa cara kami rukur ras perbahanen kami. Si iakap kami nteguh gelgel, kepeken bagi rumah i babo kersik kepe ngenca. Siakap kami paguh labo kepeken tahan jadi gelemen kegeluhen kami. Alemi kami, Tuhan, dikune kami megati kurang mindo kepentarenNdu. Alemi kami, Tuhan, dikune melebesa kami ngaturken wari-wari kami. Ajari kami ku wari si reh, gelah reh terukna ukur kami ngaturken wari-wari kami i teruh perkuah ate ras liasNdu. Sipuji Tuhan, 377 bait 1 seh 2. Kuakuken dosangku i lebe Tuhan. Megati aku lalap bas kegeluhenku. Keleng ateNdu, pengarapenku. I teruh perkuahNdu malem me pusuhku. Keleng ateNdu, pengarapenku. I teruh perkuahNdu malem me pusuhku. Erlebuh aku bandu, o Yesus Tuhanku. Alemi min, o Bapa, salah ras lepakku. Keleng ateNdu, pengarapenku. Tedeh-tedeh ngidah belinna perkuahNdu. Keleng ateNdu, pengarapenku. Tedeh-tedeh ngidah belinna perkuahNdu. Marilah radu ras kerina kita tedis, bengket kita ku bas pengalemi dosa. Megah iakap Tuhan adi nggejap maka labo kai pe kita i adepenNa. E maka man kalak si nggit ernalem tuhu-tuhu ku bas kuasa ras kedaulaten Dibata, Seh me kata enda man bana, "Rencanangku e me mereken wari si pepagi bagi si iarapkenndu." Amin. Sipuji Tuhan, Kitab Ende-enden 381 ayat si peteluken. Sura-sura Yesus nampati jaga pusuhku e. Gelah ngasup ersinalsal ngikutken Tuhan e. Ersinalsal terang, em si nisuraken Yesus. Ersinalsal terang, ku tetap ersinalsal. Perpulungen kundul. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, seh me kita ku pengogen Kata Dibata bagin si pemena. Kata Dibata si jadi pengogen i bas wari berngi si pepituken enda e me ibuat i bas Roma bindu 8 ayat 28 seh 30. Roma bindu 8 ayat 28 seh ku ayat si pe-30-ken, bagenda Kata Dibata kuogeken man banta. Sieteh maka i bas kai pe Dibata erdahin guna kiniulin man kalak si erkeleng ate man baNa. E me kalak si enggo ipilih Dibata arah sura-suraNa. Kalak si enggo itandai Dibata arah lebe nai, enggo itetapkenNa gelah bali ras tempas AnakNa Jesus Kristus, gelah Anak e jadi sintua i tengah-tengah seninana si nterem. E maka enggo ipilih Dibata kalak si enggo itetapkenNa e. Kalak si enggo ipilihNa e enggo iperembakkenNa ras diriNa, janah kalak si enggo iperembakNa ras diriNa e enggo ipermuliaken. Terjeng jenda Kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si ndalankenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Ope denga si dengkehken Kata Dibata si jadi bahan khotbah berngi si pepituken enda, mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, igejap kami keleng ate Tuhan nemani kami, kenca pitu berngi erturut-turut kami ngikuti kebaktin Pekan Penatalayanen GBKP tahun 2021 alu tema Kam Teman-temanku. Berngi enda e me kap berngi si pepituken si terakhir. Pasu-pasu kerina kami ngawan perpulungenndu si i bas gereja enda. bage pe kerina ngawanndu si tutus kebaktin man Tuhan i rumah masing-masing, tapi la ngkurangi kesetian kami nandangi Tuhan, ras la ngkurangi kinirsadan kami, amin gia teremen kami i rumah masing-masing beribadah man Tuhan. Berngi si pepituken enda, Tuhan, iangkatken tema man kami rencana Dibata si mehuli. Peangkaken Kam tole man kami KataNdu enda gelah tuhu-tuhu sempurna geluh kami ngaloken KataNdu i bas berngi si pepituken enda, iperlengkapi kiniteken kami kegeluhen kami bagi si ngena ate Tuhan. Ngerana dage Kam, Tuhan, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap ndengkehken KataNdu. I bas Jesus Kristus kami ngadap dingen aloken pertoton kami. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, meriah ukurta i bas berngi si pepituken enda, ibereken Dibata denga kesempaten man banta lako ngorati sada bagin isi Pustaka Si Badia. Berngi enda me kap berngi si terakhir, ope denga pagi itutup alu lakon persadan si badia. Jeremia 29 ayat 11 seh 14, e me bagin Kata Dibata si jadi bahan renungenta i bas berngi enda. Jeremia 29 ayat 11 seh 14, bagenda katana kuogeken man banta. Aku ngenca meteh sura-surangKu nandangi kam, e me gelah kam senang, labo gelah cilaka. RencanangKu e me mereken wari si pepagi bagi si iarapkenndu. I je erlebuh me kam kempak Aku. Reh kam ndahi Aku dingen ertoto, janah Kualoi kam. Idaramindu Aku, janah jumpaindu Aku erkiteken alu bulat ukurndu, idaramindu Aku. Tuhu, katangKu, ijumpaindu me, tuhu katangKu, ijumpaindu me Aku, dingen Kubaba me kam mulih i bas pembuangen nari. Kupepulung me kam i bas kerina negeri, dingen i bas kerina ingan nari i je me kam enggo Kukerapken. Jenari Kubaba me kam mulih ku negerindu, i ja nari kam ibuang. Aku Tuhan kap si enggo melasken ranan enda. Syalom man banta kerina, subuk perpulungen Tuhan GBKP, GBKP kilometer 7 Medan, subuk si i bas gereja enda, bage pe si i rumah masing-masing. Meriah ukurta erkite-kiteken arah penegu-negu Dibata, situasi pandemik COVID-19 enda la ngkurangi semangatta alu semangatta i bas ngerembakken diri ras Tuhan selama 7 berngi, 7 wari 7 berngi, kita enggo radu ras ngikuti Pekan Penatalayanen tahun 2021 enda. Bagi enggo sieteh maka tema tahun enda e me kap judulna Kam Teman-temanKu. Arah tema enda kita iajuk maka kita sebagai anak-anak Tuhan lanai igelari juak-juak, tapi jadi teman Dibata. Teman ncidahken lebih rembak ras Tuhan. Bagi tuan ras juak-juak, enda lit tempa gap, jurang si, kai katakenlah, jarak si cukup terbatas. Tetapi adi ikataken teman, e tuhu-tuhu ncidahken kerembaken dirinta ras Dibata. Enda me tema wari si pemena, si enggo ras-ras kita ngorati Kata Dibata erpalasken Johanes 15 ayat 13 seh 17. Artina maka keakraben, kerembakenta ras Dibata mabai kita ku bas sada sikap bahwa kita paguh i adep-adepen Dibata, anem gia melala perbeben si nihadapi kita. Wari si peduaken, temana e me kap nina, anak e me pemere Dibata. Kenca kita ijadikenna temanna, lit message tersendiri, iberitaken man kalak si tek, maka nina jenda wari si peduaken, anak e me kap pemere Dibata. Antusenna, erpalasken Kitab Masmur 127 enda nggambarken maka kita sebagai anak-anak Dibata si sadari maka kesusurenta e, anak-anakta e, e me kap pemere Dibata. Labo erkite-kiteken kebeluhenta, tapi e kerina sesuai ras pengaturen Dibata. Ini yang terbaik, yang anak-anak kita harus kita perjuangkan, ras e merupakan pemere Dibata ras patut sikelengi. Wari si peteluken ituriken kerna maka nina, "Turikenlah man kesusurenta." Masmur 78. Tema enda ngajuk kita gelah selaku teman Tuhan si ngergai anak e me pemere Dibata, maka nina tugasta terus e me kap nerusken kata Dibata, nerusken keleng ate e man kesusurenta, la hanya ngadi bas dirinta sendiri. Enda me wari si peteluken. Jenari pengerana telu, adi sieteh maka surat pengerana enda, Pengkhotbah, adalah semua ada waktunya, nggeluh enda erpaksa-paksa. Jadi ikataken arah tema paksa si payo. Mungkin si jadi perbebenta genduari, terlebih pandemi COVID-19 enda, labo sieteh katawari paksana ia ngadi. Tapi bas Tuhan lit batasna. Rencana Tuhan lit i bas kerina paksa-paksa si terjadi, si nihadapi kita. Paksa Tuhan adalah paksa yang terbaik, em si payo sialoken, em itekanken berngi si peempatken, si pelimaken, ncakapken kerna keperlun nggeluh, e me kap penataan keuangan, penataan kegeluhenta. Adi kuakap enggo melala kita nggejapken, erkite-kiteken kerja-kerja, lakon-lakon peradaten, melala tertunda janah mungkin disederhanaken ras si debanna kerina, enda tentuna lit i je semacam semangat tema enda ndai nina, maka kita pe tetap encukupken keperlun geluhta. Kerja mbelin si ntengah ntah si nguda, enda si paling penting e me kap kita sehat kerina ras mejuah-juah iaturken ras itegu-tegu Tuhan. Wari si peenemken e me kap penataan adat, ertina adat, arah adat e min termulia gelar Dibata. Ola erkiteken litna adat terjadi di antara kita pertentangan pendapat, perubaten. Adat itu adalah custom dalam bahasa Inggris. Custom adat, sedangkan budaya adalah culture. Adi adat enda e me kap tentuna sesuatu si idalani kita tidak tertulis, tapi si iakui sebagai sada kebenaran, maka secara turun-menurun, apa, generasi dari generasi enda iikutken terus. Adat enda artina, adat adalah maba perdamen, maba kiniulin ku bas kegeluhen manusia. Palasken kata Dibata ikatakenna i adat e itata erpalasken kata Dibata. E maka wari si terakhir sendah senina ras turang, temana mekap rencana Dibata si mehuli, enca kita jadi teman, enca kita e mekap rukur anakta pemere Dibata, enca kita seh ku bas nuriken kerna kata Dibata man kesusurenta, janah lit pengakunta kerina paksa payo i adepen Dibata, janah ncukupken keperlun geluh ras penataan adat. Bicara ibat kutiga ndai enggo dem keranjang bas kita. Saja ula min lupa kita kai ndai enggo sibelanjaken. Arus enda itata mulihi bas kegeluhenta. Si terakhir, rencana Dibata si mehuli. Erpalasken kitab Nabi Jeremia, ituriken kerna uga keadaan bangsa Tuhan e i bas paksa ia ibuang ku Babel. I bas jaman Jeremia ernubuat, melala nabi-nabi palsu reh nuriken tempa-tempa benar kai si ikatakenna, janah kepeken enda kepalsuan kerina, labo sada pe tuhu. Salah sada contoh nina ikatakenna i bas pengogenta ndai, maka reh me sekalak nabi palsu gelarna Hanania, meritaken bangsa Tuhan bahwa lanai bo ndekahsa ia i bas pembuangen. 2 tahun nari bangsa enggo mulih pagi kerina ku inganna ras pe ndatken rumah pertoton banci iangkut janah ibaba mulih. Ternyata enda informasi hoaks, si la benar. E maka isuruh Dibata Jeremia lako mpegegehi bangsa Tuhan, gelah ola lampassa tek man ajaren-ajaren palsu, berita-berita hoaks. Harus icerna secara baik, erpalasken sejarah bangsa e, erpalasken pengalamenna ras Dibata. E maka nina Jeremia, arus maka kita ngerembakken diri ras Tuhan. Ikataken Tuhan man bangsana arah Nabi Jeremia, "Aku ngenca meteh sura-surangKu nandangi kam. E me gelah kam senang, labo guna cilaka." Rancangan Tuhan bukan rancangan cilaka man manusia. "RancangenKu e me kap maba wari si pepagi bagi si iarapkenndu." Pertanyaan, apakah COVID-19 ini rancangan Tuhan atau tidak? I je me erlebuh kita man Tuhan, ndigan nge enda ngadina, enggo melala korban, janah melala data-data si ncidahken. Maka terakhir-terakhir enda, nderbih jumpa kami ras sekalak dokter i Kabanjahe nina, "E hati-hati kena pandita, sangana kal iserang kal kena pandita-pandita kerina," nina. Enca kepeken kerina tenaga kesehatan, enda nina enggo ka mulai menyerang pandita-pandita. Ningku, jangan diberitakan itu menjadi berita umum. Hanya enda sifatna lokalistik saja. Kebetulan memang kita mendoakan piga-piga panditanta memang genduari si mengalami COVID enda, si totoken gelah lampas kerina badan. Memang i bas koran Tanah Karo nderbih muncul ka nina piga-piga klaster si muncul i bas surat kabar ndai nina sada lebe bas Moderamen, e maka kantor Moderamen genduari sangana i-close untuk sada minggu. E maka si peduaken nina gedung DPR di Karo, si peteluken e me bidang dinas kesehatan. Jadi memang ini betul-betul rahasia Tuhan yang kita tidak bisa jawab apakah ini rancangannya atau tidak. Tetapi secara karakter erpalasken pengajaren Nabi Jeremia, adi kerina paksa-paksa e maka payo i adepen Dibata, secara iman kita harus tegas mengatakan, COVID atau tidak, saya yakin Tuhan ada di dalam kehidupan saya. Jadi jangan ragu. Ini bukan dosa, ini bukan aib, ini bukan hukuman. Tapi Tuhan mungkin i bas paksa genduari ncidahken kemulianNa man banta. Gelah kita tuhu-tuhu nggeluh i doni enda, sadar sesadar-sadarna, ngakui kelepakenta, tetap ngerembakken diri ras Tuhan bagi pengajuk Nabi Jeremia man Jesaya nina maka Tuhan e ngenca inganta cilingen. Rancangan Tuhanlah yang terbaik akan terjadi di dalam kehidupan kita. Oleh karena itu, erkiteken si e senina ras turang, Covid atau tidak Covid, rencana Tuhan me si mehulina. Uga rencana Tuhan e? Ndai ikataken i bas pengalaman bangsa Israel, bahwa nina nabi palsu 2 tahun enggo ngadi, enggo banci kam mulih, tetapi rancangan Tuhan adalah 70 tahun yang seakan-akan secara waktu sangat menyesakkan man banta. Ndigan nge enda Covid ngadi ninta, lit ka si ngeramalkenca tahun 2025 ka maka ngadi. Tapi aku terkesan ku bas sada refleksi teologis si itulis Pendeta Doktor Mary Kulimon, Ketua Sinode Gereja Masehi Injili Timor. Ikatakenna ia enggo ngaloken vaksinasi. Ope denga ngaloken vaksin ndai nina erbebe tuhu-tuhu ia, kerna kai nge enda kari efek sampingna. Kai nge enda kari bahayana adi kualoken, erkiteken ia ketua sinode, ia ipindoken pemerentah gelah nggit isuntik vaksin ndai, erbebe tuhu-tuhu ia. Isurveina, iteleponina kerina teman-teman ketua sinode, ketua PGI, uga nge enda nia nina, kerina teman-teman sarana ndai ikutken saja. Bagaimana nanti kalau saya kena efek samping? Rencana Tuhan adalah rancangan yang terbaik. Bagem nina singkat cerita, aku isuntik, janah kurefleksikan suntiken ndai, ibarat kai nina, reh Tuhan arah Nabi Yeheskiel. I ja kerina tulan-tulan banci nggeluh mulihi, si refleksikenna adalah ada rencana Tuhan yang lebih indah daripada yang dia takutkan, yang dia bayangkan sendiri. Adi tulan-tulan pe kak ndu banci ipekeke, aku disuntik, aku yakin Tuhan punya rencana si mehuli man bangku. Em refleksina selaku ketua sinode, meyakinkan seluruh warga jemaat NTT sebagai ketua sinode menyatakan itu. Jadi lanai kalak ragu, kerina ngataken bujur man bana. Antusenna kami kap enda senina ras turang. Secara institusi GBKP aturna sidang sinode April tahun si lepas, tapi enda tertunda erkiteken Covid. Enda paksa Tuhan kasih payung. Ula si komplain Dibata. Tidak terjadi komplain-komplain di tengah kita. Rancangan Tuhan adalah rancangan yang terbaik untuk kita, untuk gerejana. Enda icakapken ka nge enda pagi i bas sidang sinode. Maka periode 2021 ntah sampai 2025 ngenca, atau 2021 sampai 2026, enda kari periodisasi tentuna isesuaiken ka ras sidang-sidang Dewan Gereja Dunia, Dewan Asia, ras si debanna, gelah ola ka ia jadi tahun ganjil, tapi tetap jadi tahun genap. Sebab tahun 1989, sidang sinode GBKP igertepken menjadi 1990. E maka 95. E maka 2000, 2025, 2010, 2015. Sekali enda kari 2011, 2021, tentuna sampai 2025 ataukah 2026 enda kari sidang sinode lah netapkenca, tapi periode ndai ula min irobah, gelahna tetap ia genep sebagai 5 tahun sekali. Jenari kita sebagai perpulungen GBKP i kilometer 7 enda, kai nge enda pengkenaina rencana Tuhan si mehuli e man banta? Aku yakin, baik si i gereja, perpulungen Tuhan bage pe si i rumah, melala kal nge perbebenta. Melala sura-suranta la seh, usahanta la jalan. Melala ateta situriken man Tuhan kegelisahenta, iserang penyakit, Baik Covid bage pe penyakit si deban, usaha la jalan, si erbahanca kita mungkin bas saat-saat tertentu kecewa, janah mungkin saja lit si kecewa man Tuhan erkiteken beratna penderitaan enda. Tuhan bersabda, wari si pepituken enda man banta, rancangan Tuhan adalah rancangan yang terbaik untuk kita. Bicara uga beratna pe perbeben, rancangan Tuhan e me kap rancangan si mehuli. Rencana Tuhan rencana si mehuli. Rancangan Tuhan adalah rancangan yang terbaik untuk kita. Enda me si harus siyakinken dirinta. Kenca kita pitu wari, pitu berngi ngikuti pekan enda, ola min sia-sia kata Dibata si enggo sialoken. Bas wari si terakhir enda reh paguhna kinitekenta, keyakinenta bahwa Tuhan ada di balik segala peristiwa yang kita alami. Dan rencananya adalah untuk kebaikan kita. Bagi ndai ikatakenna man banta arah nabi, nina, "Aku ngenca meteh sura-surangku nandangi kam. E me gelah kam senang, labo gelah cilaka. Rencanaku e me mereken wari si pagi bagi si iarapkenndu, labo bagi la siarapken kita." Sada kepastin si ibereken Dibata janjina man banta. Mari ras tetap kita berjuang di tengah-tengah pandemi Covid-19 enda. 3M tetap kita jalankan. Masker, menjaga jarak, dan mencuci tangan. Ditambah pe, ula nde lebe ku bas kerumun. Terlebih nina di Jawa Bali genduari tanggal 11 seh tanggal 25 adalah masa-masa yang sangat rawan. Mungkin ku Sumatera Utara pe perlu tetap kita erjaga kerna si enda. Rancangan Tuhan pasti ada yang terbaik untuk kita. Siikutilah protokol kesehatan alu mehuli. Mungkin sudah bosan kita dari minggu ke minggu ke minggu ke minggu tetap tentang Covid dan Covid dan Covid dan tak pernah berakhir. Malam ini Tuhan berkata, "Apa pun yang terjadi dalam hidupmu, rencana saya adalah yang terbaik untukmu." Yakin kita si e. E maka siserahken dage dirinta man Tuhan, pagi mari radu ras kita kerina ngikuti lakon persadan si badia, gelah situtup acara Pekan Penatalayanen enda erpengendes man Tuhan. Roti ras anggur selaku daging ras darah Kristus njamini kita, maka kita tetap iarak-arak Tuhan. Ras njamini kita, maka rancangan Tuhan tetap terjadi si mehuli i bas kegeluhenta. Dibata masu-masu kita, subuk warga jemaat si i bas gereja enda, bage pe kam kerina senina turang kami si i rumah. Pasu-pasu Tuhan man bandu maler kerina, guna rancangen si mehuli, ola mbiar, tetap erpengendes man Tuhan i bas kita ndalani kegeluhenta. Adi enggo siserahken man Tuhan, lanai kita mbiar, sebab Tuhan enggo negu-negu kita ras ngarak-ngarak kegeluhenta. Sebab kita e me kap teman Dibata. Amin. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, ersimulih kami ngadap ngataken bujur ku adepenNdu. Ngajuk kami gelah tetap nggejapken rencana Tuhan si mehuli nandangi kegeluhen kami, nandangi doni enda, nandangi negara kami, negara daerah Sumatera Utara. Rancangan Tuhan amen gia Covid-19 lit, tapi rancangan Tuhan si mehuli tetap ibereken Tuhan man kami. Enda me keyakinen kami, Tuhan. Sampati ras tetaplah kami itegu-teguNdu. Amin. Marilah genduari radu ras kerina kita tedis. Raduken kerina kalak Kristen, siakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata, si bereken si mehulina man baNa, tanda keleng ateNa si gejap i bas kegeluhenta. Palas kata Dibata i bas kita ngendesken persembahen enda e me, ibuat i bas Kuan-kuanen 8 ayat 21. Man kalak si ngkelengi Aku, Kubereken kebayaken melala, rumahna Kudemi alu erta-erta si meherga. Iherta ngendesken persembahen mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 471. Ermengke ukurku ras ngataken bujur, Tuhan. Kelengi min aku, Kam empu geluhku. Enda ngenca Tuhan persembahenku, kerina geluhku, kesah ras kulangku, la kap lit basaku, erta kebayaken si cukup meherga, la kupersembahken. Sada ngenca Tuhan, lit pemindonku, aloken min Tuhan persembahenku, pakeken geluhku jadi perkakasNdu segedang geluhku. Duari bengket kita ku bas pertoton persembahen ras pertoton syafaat. Ertoto kita. Ise kin kami enda, Tuhan, maka lit gegeh i bas kami lako mere man baNdu? Sebab tuhu-tuhu igejapken kami kerina si lit i bas kami, kula, tendi ras kiniliten kami idur Kam nari kap rehna. Tanda meriah ukur kami, i bas berngi si pepituken petekan penatalayan berngi enda, iendesken kami ka sada bagin ku bas tanNdu. Alokenlah Tuhan persembahen kami enda bagi bau si merim, si mehuli, si ngena iakap Kam. Janah pasu-pasu kerina ngawanNdu si enggo nehkenca alu meriah ukur, bereken rejeki si simpar ras pasu-pasuNdu man bana sada jabu, ras pasu-pasuNdu tetap pendahinna pe kerina, gelah alu bage reh ngasupna ia nehken persembahen man Tuhan. Ertoto kami i bas paksa enda, Tuhan, e me kap kerna Pekan Penatalayanen si enggo erdalan pitu berngi, ngataken bujur kami man baNdu sebab enda kerina enggo erdalan alu mehuli. Gia i bas suasana ngikuti protokol kesehatan, tapi ibadah kami la ngkurangi makna ketutusen kami erkiniteken nandangi Tuhan. I bas paksa enda, Tuhan, ertoto kami man baNdu, gelah Kam tetap si masu-masu kerina perpulungenNdu, i tengah-tengah runggun GBKP kilometer 7 enda. Tuhan, ertoto kami, adi lit ngawanNdu i bas perbeben kote daging erkiteken sakit penakit, subuk ia irawat i rumah sakit ntah pe i rumah, dudurken tanNdu si melias, Bapa, pepalem Kam ia, gelah malem atena, Tuhan, banci kami radu ras Kam permuliaken gelarNdu arah kesehaten si berekenNdu man bana. Pasu-pasu pe kerina keluargana gelah tetap tabah ras sabar i bas ngalaken penakit senina turang kami i tengah-tengah jabuna sekalak-sekalak. Ola urak kinitekenna nange, Tuhan, erkiteken penakit e, sebab lit rencana Tuhan si terulin asa si ngasup kami ngukurisa. Ertoto kami man baNdu nandangi bangsa negara kami, si tetap erbebe guna ngatasi pandemi COVID-19 enda. Enggo ilaksanaken vaksinasi imulai Presiden kami, Bapak Insinyur Joko Widodo. Bage pe ikuti kerina jajarenna, baik i pusat bage pe ku propinsi, bage pe tik nari seh ku bas daerah-daerah. Tuhan, tek kami, rencana si mehuli nge terjadi i bas kami ngalaken program enda, i bas kami ngaloken program enda, pengasup bangsa kami ngalokenca. Gelah tuhu-tuhu e kerina, Tuhan, maba kiniulin man manusia, labo rancangen kejahaten, labo rancangen si la mehuli, tapi rancangen Tuhanlah jadi nandangi kami kerina bangsa. Pimpinen kami mulai pusat nari ku daerah si kitikna pe ipasu-pasuNdu. Baik yudikatif, legislatif, ras eksekutif, ipasu-pasu Tuhan kerina bersinergi guna kemajun bangsa negara kami. Bage pe Tuhan, ertoto kami man baNdu, nandangi kerina persoalan-persoalan geluh si nihadapi kami, si la ituriken kami sada persada, tapi ieteh Tuhan kai si jadi perbeben ngawan perpulungenNdu i runggun GBKP kilometer 7 enda, i bas kerina sektor, ras kerina pertua diaken, presbiter, pandita, ras naras, ras nora. Ipasu-pasu Kam si erdahin serayanNdu i tengah-tengah gereja kilometer 7 enda, Tuhan. Gelah kerina sehat mejuah-juah i bas pengarak-ngarak Tuhan. Pasu-pasu runggun enda, pasu-pasu kerina ngawan perpulungenNdu pe, pengurus kategorial ras kerina si ertugas i tengah-tengah gereja Tuhan tetap ipasu-pasu Tuhan. Endam pertoton kami, Tuhan, adi pagi bengket kami kerina ku bas lakon persadan si badia selaku penutupen pekan penatalayan enda. Pasu-pasu kerina ngawanNdu gelah banci ngikutisa kerina alu mehuli. Endam pertoton kami, kawali kami berngi enda i bas peristirahaten kami, gelah pagi pe kami medak alu daging bugis i bas pengarak-ngarak Tuhan. Sempurnaken Kam pertoton kami, sembahken kami man baNdu arah Jesus Kristus Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Marilah radu ras kerina kita tedis, sisehken perpadanenta man Dibata. Tuhan ngaturken wari-warinta, i bas tanNa kap keputusenNa. Teklah maka kerina si mehuli jadi i bas rencana Dibata. Amin. Sipuji Tuhan i bas Ende-enden 309 ayat 1 ras 2. Pengasup kami, o Tuhan, kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Tek dingen ernalem tetap man Dibata, janah kerna si rencanaken Dibata me si mehulina i bas geluhta, guna jadi gegehta sialoken pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Yesus Kristus, erkiteken kebaktin pekan penatalainenta berngi si pepituken enggo erdalan alu mehuli, meriah ukurta, mari ras ngataken bujur kita man Tuhan, ras kita ertoto. Meriah ukur kami, Bapa, i bas penemanindu kami i bas berngi enda. Enggo iajarindu kami alu katandu. Bage pe enggo ialoken kami pasu-pasundu, Tuhan. Malem kel ate kami, Bapa, e maka bujur ning kami tole man bandu, terpuji gelarndu si badia saja. Bapa si mulia, ertoto pe kami kerna sarayandu pandita kami, si enggo ipakendu i bas berngi enda. Tetap endesken kami ia ku bas tandu si badia, radu ras nora kami bage pe anak-anak kerina si enggo pelimikenndu ku tengah-tengah keluarga pendeta kami enda. Kam si mbereken kesehaten, Bapa. Kam si mbereken kemalemen ate, maka katawari paksa pe tetap ngasup ia ngelai i tengah-tengah perpulungenndu. Kerina Bapa, keperlun kegeluhen pandita kami, Kam si encukupisa, Bapa, maka tambah-tambah keriahen ukurna i bas ia ndalani kegeluhenna ngelai i tengah-tengah perpulungenndu. Enda toto pengarapen kami man bandu, Bapa. Isehken kami bujur i bas AnakNdu Yesus, Tuhan kami si nggeluh. Amin.